Yeah.
Mais là, c'est parti. Si ça prend ta foi, allez voir.
sebagai partner loh, saya kerjanya di Pelur. Dogo, dia banyak tahu, karena fokus mau cari kerja di mana pun. Aku mau minta deh, meskipun aku punya sepupu di Mongke. Kita sama dia, berdua di Mongke. Lalu saya kata kamu, cinta dan dua dari di mana pun kamu cuma di dalam Mongke. Itu orang kamu mau apa pun itu, apa yang mau dalam kaki, bengkai, bengkel, beng, barat, kita. Anak berdua, anak beng, antum masih di sini. Anak berdua, anak beng, saya kaya aku. Anak berbuka, anak berjumlah seperti itu. Anak berbuka, anak berjumlah sahabatku. Untuk pengetahuan dari ini, Genabi, anak Fadil, anak Barak. Untuk kemahauan, sama saya katakan dengan bola. Untuk kemahauan apa? Cara apa ini? Itu tidak ada. Apa yang harus kita lakukan? Tidak sesat, tidak sesat. Terima kasih. Mereka, terima d'accord et ami on a pour ça suite à dengan aku makan dobi no be maka madodo ni be ami makan no ami anda sudah kan no Yeah, this is the way you're going to start, so we're going to swap.
c'est le faux son. Ni c'est le faux ballon. C'est le faux ballon. Bravo. Make him mad. Malika Fernandez, c'est lui. Ça veut dire que
est-ce qu'on peut tenir pour aujourd'hui pour la chose politique à l'enlève. Donc on a dit un gros mot. Et quand on peut le voir, mais la vie est contente.
na bole beka kanu oka kanu kope oka kanu oka kanu akar kanu barakan musiku barakan kompetensi barakan nunu barak ame kau sudah close nunu masih super pupe anak prepare kaya show nunu biasa anak sih apa nih kau beko kau malah nunu dia kau malah Thank you.